Dalan, kinapudno ken biag. Nainbag nga oras yamin papagayam. Inta ibasa ti Judas, Kapitulo 1, versikulo 17, aginggat 19. Laglagi pa nyo dagiti impakdaar idi ununana, dagiti apostoles ni Apo Hesu Kristo. Kinunada kada kayo. Intundumteng dagiti maudi nga aldaw. Agparangto dagiti tattao amang lalais kada kayo. Tattao amang surot kadagiti dakes at arigagayda. Dagitoy dagiti tattao amang parnuay iti panagsisina. Iturayan ida dagiti nainlubungan at arigagayda. Katawa kadakwada ti Espiritu. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, amay tampok dito'y programa tayo. Dalan, kinapudno, ken biag. Adata yun dito'y pagbaludan kakabsat. May sa kumalaang ti mapan mangi kasaba iti sasaon ti Apo iti tunggal may sa aselda. Sige, tasyak ti mapan iti maikatlo aselda. Makamo kayo meten nga agpili iti kayat yu apapanan. Napanan ni Kabsat Nardo. Sige Kabsat, tasyak mat ti mapan iti selda dagiti babae abalod. Sige, Kabsat Nida. Tadi tuyak matan aselda. Ay, nakabutbutang matgayam dito eh. Kasla ag mauyong dagiti daddo maabalod dito eh. Hangam, nasken nga ipatungpal ko ti misyon mi dito eh. Hi, miss. Hi Manong. Anya day, Jay? May saak ka dagiti na ibaon dito amangi kasaba iti sasao ti Apo. Numabalin, kaduan dak kuma iti panagkararag. Sakpay nga inak mangibingay kada kayo iti sasao ti Apo. Wow, napitas. Mabalin matlata, Miss Beautiful. Awagan daklat ako man itinagan ko Clara. Clara ka no? Clara gayam tinagan mo. Clara ka no? Wen Manong. Da kayo ngay. Anya gayam tinagan nyo? Siyak ni Dionisio. Siyak ti mayor, iti da ito aselda, Clara. Kasta ka di, Manong. Sakbay nga arugyan tayo. Mabalin ti makiin ni istorya kada kayo. Kaya't ko kumapay ti makiamam mo kada kayo. Kan mabalin amaamuan no anya ti kaso yo. No apay ana ibalod kayo. May salang ti kaso mi amin iti da ito aselda. Panagtakaw. Bilibak met iti kinalaing mo ang mga saba, Clara. Mabali na maala ti cellphone number mo. Iti kasta. Nada kayat may saludsuden, kat mabalin nga i-text da kalaangay. Mabalin lata Manong. Ited ko kada kayo. Tano adadamagan nyo, di mabalin daklat nga i-text. Sige. Ato iti number ko, Manong. At dagayam calling card mo, Wen? Agyamanakan ka, Miss Clara. Kabsat Clara, saan ka kadipay analpas? Nalpas akon. Nalpasak maten. O sige, agpakada tayon, tama pan tayon. Ni manen Manong Dionisio ti nag-text. Kanayon ti pa nag-text na Greetings lang mat ibagbagana. Awan mo ti damdamagan na maipapan iti topi kong ni. Oh, Kabsat Clara, agsasaro no ti text mo Adda ka din textmate mo? Timan may sa abalod anangala iti cellphone number ko. Kanayon mo ti pa nag-text na. Inal daw. Kat anya mo ti bagbagana kan ka ngay, Kabsat Clara. Awan mo ti damdamagan na. Good morning, good day, good evening, kas kada
Good night ti bagbagana. Ala, ang mga no agkursunada kan ka day abalod. Ay. Nang runa no nadlaw na anasaya at kakan ko na. Ay, saan kumamot Gaputa awan sa bali nga intensyon ko iti ipapan ko ijay. No di ti mangibunan naglaang iti sasao ti Diyos. Kumusta kayo, Manong Dionisio? Imayak manen. Ta ituloy ko tinarugyan tayo. Tingay inadal tayo asasao ti Apo. Agyaman nagtaimay ka manen, ading Clara. Ay, when ada ka di damagan nyo? Itiin mo na nga inadal tayo? Awan. Kinapod na. Talaga na ipasagipsap kanya timbinglay mo asasaw ti Apo. Kasta ka di? Nasayaat nga rod no kasta Manong Dionisio. Sika siguro timbaon ti Apo, aman nakabalin amin. Tapno, mamagbalbaliw kanya, ading Clara. Ta manipod na mamuka, madlaw ko dakkel magten tinagbalbaliwak. Nagbalin ako na nasingpet dito'y pagbaludan. Pakaragsakak dayta na amuak, Manong. Kat sapay ko ta itultuloy mo dayta. Patsak, iti mabiit, makarwar kamot laeng, no itultuloy mo tagsingsingpet. Talaga nga ramidak dayta. Para kan ka, ading Clara. Agyaman nak. O sige, rugyan tayo nga rudan. Agkararag tayo. Tangay lupos matlang ti asawa. Nasaysayat lang na bumiro kak iti kasukat na. Ikagumak ti agsingsingpet dito pagbaludan. Iti kasta. No makarwarak dito'y armak day ja Clara. Kat no pudno ti atap ko nga da pa naggusto na kanyak. Ikabalay konton. Idda po kunti sila kung maturog ako. Ha? Ni Manong Dionisio man ang tinag-text. Anyamatan, rab-rabi. Ay. Una yan, tikas siya tao. Kasla kayat konti makaungat. Ay, lapdan na kumaapo. Ay. Na, ag-miss call pa eh. Ay, una yan, dadya atao. Clara, kanya ka kade. Kunak man nun nakaturog kan. Ngam agun uni day ta cellphone mo. Asino day ta aya? Timan may sa abalod. Kanayon nakmatan ateksan. Makadisturbo matan. Kasla kahit ko pa yan tiagungat. Gapo iti aramidan na. Ay, agtantanang ka kumaanak ko. Numunak at may sa abalod day ta. Alwadam, di ka makiap apa. Tinasayaat. I-off mo day ta cellphone mo. Wen tatang. Masapul aliklikam ti bumales kadagiti kakasta a klase ti tao. Tasika, ket maus-usar ka amang ikas kasaba iti ibanghilyo ti Apo. No adapan nakabalin na, pakitam kit di tinasaya at dagiti kakasta a tao, tapno maala dati agbain ken ka. Nida, anya nga tati aramida. Di nakmatan sardengan ni Manong Dionisio. Ay, kasladyak pa yan kayat amapan ije pagbaludan. Anya, kaya't mo asawan. Di mon ituloy ti misyon mo. Gapulaang iti day di ang tao. Sabali nga min ti intensyon na kanyak. Ay nakabsat, Clara. Panubok lang day takan ka. Iso adi ka maupay. Ikararagam kit di day di ang tao. Tano agbalinton anaan anay a Kristiyano.
O di sardangan na kan? Talaga ang narigat ti sasaadan tayo. Kas itinakon-nakon, di ka kumamaup-upay, Kapsat Clara. Ituloy mo lang ang tinasaya at ngar aramidam. Buyugam, iti pa nagkararag mo. Tano itulok mo ang mapabutngan ka, kat itarayam ti kabusor. Amangan no kamaten na kantupay ti kabusor mo. Iso nga ituloy mo kat di ti misyon mo, para itiday ti atao. Tamabalin at iapot ti nang iturungkan ka, tapno tulungam day ti atao. Singko gani na. Agawa ti magna. Amangan numaladaw kiti paglugana ka, Chip. Halo, Clara. Nasaya tarasabat ka dito ay. Manong Dionisio. Sika? Wen, Sibuyas bawang. sakda ito eh, Clara. Ame kan sugi. Kat maragsakan ak amang ibagakan ka. Aga po iti panagsingsingpet ko iti uneg ti pagbaludan. May sa ako na makuna at trusty. Nawaya ako na makarwara kasita. Kasta ka di? Kat, anya nga ro ti aramidam ita dito eh. Imbaw nak ni Apo Warden nga umay agpalingke para iti pangrabyan mi. Kasta ka di? Nasayaat mo't no kasta. Kablaawan ka manong. Agyaman na, Clara. Mabaling ka di nga awisan ka amangan. Kwa, uray saanan. Agdardarasak namin. Kaya't ka kumama kadwa ita, na mapanmangan iti restaurant. Kwa manong. No palubusan da ka arumar inton Domingo. I-text nak tulaangan. Taagkuyog ta amapan makimisa. Sige. Mayata, Clara. Katagyaman ak unay. Ita, taamumon ditoy. Itultuloy mo kumati umaylat ta ditoy, tunggal Domingo. No lakit di ta palubusan da ka ti warden yo. Wen, Clara. Wen gayam. Inton sumaruno ayaay mo ditoy. Itugot mo ti pamilyam. Tapno agmay-may sa kayo nga umay makimisa. Wen, Clara. Matungpal timbagam. Agyamanak, Manong Dionisio. Hello, Manong Dionisio. Pinalubusan nak ni Warden. Isang umayak makimisa ita iti simbahan nyo, Clara. Kadwa kita ti asawak, kayat nakamat amam mo. Isang kita talaangan kalpasan ti misa tayo. O sige, Manong. Bye. Bye, Clara. Nasaya at mat, takadwanan ti asawa na. Agyaman ak tadi mo pinay ti awis ko ken ka, Clara. Ayan nga ti asawa Manong. Kunak man no ko na makadwam ita. Kinapudno na. Nabayagan na nagsina kami ti asawa. Pulos pa nga ro dadinak binisita iti pagbaludan. Binaybay anak namin pinsan. Day tatipod no. Anya? Clara. Amok mayat nga da pa naggustom kanyak. No kayat mo, mapanta maturog iti balay iti ulitag ko. Tapno pagsaritahan tan ti pa nagkabalay ta. Kas agasawa. Ni Manong, pangaasim, di na kumasalabayan na kasta. Kababain kadagiti makakita kadata dito ay. Hoy! Manang Clara! Ni Deborah, nakita na ti panang salabay kanyak dito atao. Ay, una yan. Apay lumablabaga ka magten, Clara. Pangaasim ko Manong. Di na kumasalabayan. Na espirituan ti intention ko kan ka. Tapasat day ti misyon ko. Kaya't kung ibagakan ka, anagbidot ka, iti atap mo. Sige,
Ditakan manong. Clara, umapit lang. Uy, sayang. Ada ibagakin ka manang nida. Anya dayta, Deborah. Nakitak da dya Dionisio kan ni manang Clara iti may sa restaurant. Duduada. Kat sinanlabay di lalaki ni manang Clara. Ay, talaga gayam nga da relasyon dagiti dua. Pudno ka di dayta? Kasla sa anak ka mamati iti imbagam. Pudno, manang nida. Mismo asyak ti nakakita. Anya? Jak laing pagarop. Maiturad gayam ni kabsat Clara ti makikabit iti lalaki nga daanan iti asawa. Dakkel daytoy ang makadadal iti gimong tayo, kabsat nida. Anya ti kayat yu asawan, kabsat nardo. Masapol ang maikatan ni Clara iti grupo tayo. Gaputa sa balimot gayam ter aramiden na. Ibagam asumardang pailaan. Kan manipod ita, liklikan nyo ti makikuyog kenkwana. Anya? Adda ag-inom alalaki iti Teresena ang malabsak. Tayo. Ne. Mayan! Samot ti kakatawan. Di ba, dati kapit tayo ta? Kartingakit di ti magna. Wow! Paspasuan tandak. Kan. Madlaw nga adda kayat asawan ti bagpagada. Wen. Partakakit di ti magna. Kulkulong kamatlatan dito'y silid mo, anak ka. Diyak kayat ti rumwar tatang. Awanan ti respeto kanyak dagiti dadto maalalaki a kalugaran tayo. Gapu iti chismis nga inwarwaras ni Deborah. Maipapan kada kami iti dayja a tao. Dayta ti pamanignag, nga awan kadakwada ti Espiritu ti Diyos. Isuda dagiti tattao abang surot iti dakes at arigagayda. Tinasakit. Uray dagiti kakaduhak. Likliklikan dakuhan. Kandi dakpayin ibilang akadwada iti gimong. Alah, papigsaam kit di tinasantuan apamatim, anak ko. Ken agkararag ka babaan iti pan nakabalin ti Espiritu Santo. Tata, Hunan ni Apo Paday. No sika ket malalais ka. Ado ti tumubtumngarken ka. Ket maysa kanu dayta apakakitaan. Asika ket magmagnaka iti husto adalan ti panagbiag. Isu nga uray no kasta. Nasken nga agtalinad ka iti ayat ti Dios a namarswa. Ket dumtengton ti aldaw nga itanok da kan tumetlaeng ti Dios. uwan tatang. Nagro na pa'y, ket awan met kinapudno ti chismis daken ka. Asika ket kabit na kadayja a Dionisio. Agtalek ka iti Dios. Mamati ak awagas na daytoy, tapnoan addapay a mapasanto na ka. Ammo ti Diyos ti puso tayo, no da tayo, kat pudno ti pamati tayo. Di tayo paapektaran iti nailubungan, no di kat at addapay kitdi at tumangad tayo, iti Diyos Apo. Papagayam, ditan tinagibusan, ti may sapay apakasaritaan, ana itampok dito'y programa tayo. Dalan, kinapudno, Ken Biag. Insurat para iti radyo ni Jonaline Menzi, Carino. Musika kan computer recording technician, Mark Molag. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanday to'y nga istasyon. Agyaman kami iti inkay panang tarabay.
Nainbag nga oras kada kayo amin.